Fáilte seachas go dtí Páirc Naomh Breandán I mbeor de cluiche Leathcheannais chun an Chrócaigh 2023 agus sin ag súil go mór leis an dá chaimhlinn a bheith going an Sathairn níos déanaí be Coláiste na tuirfide ó bhaile agus scoil na ráthair Chríostaí ó thuairlas éile casa gona Míchéal ach na súil ar fáidir an géad cluiche an Sathairn sin ní Coláiste Naomh Ciaráin as Chainnigh agus chun bútóirí chun an Arctic ó chuaigh mún Pobalscoil Cashel an slua bailúisteach a gcónaí Tránóna áling ar fad an sa mbeor an cluiche ag tús mí na mát an Páirc ar aus ar fad agus fás glór le cúpla seach na nús agus dromclamá agus an slua mar derming bailúisteach ón dá scoil ag súil leis an cluiche. Well, caimíd na súil chun ceang ar na fórna agus tosnóí le fórin Chainnigh agus Coláiste Naomh Ciaráin. Cúlbar éifeachta sé Stephen Minogue agus tá lína lán cúláidir ó sa cóirle Bobby Murphy, Cillian Corcoran agus Timmy Kelly. She'd Bill Hughes, Jeff Neary agus Páirc Nadiaveg tosnúdómh in san lína leachúil agus an bhirt lár Páirc anna chumas a chur fad. Deis úntaach an son ag Tom McPhillips agus Cillian Dylan co-captain Chrócaigh yimmert ar an gcluiche ó lár Páirc. Tá tosa den chéad sco ag Coláiste Naomh Ciaráin. Anthony Ireland Wall an co-captain Harry Shine agus Aaron McAvoy sa lína leathasach agus an lína lántasach Niall Shartall, Ted Dunn agus fear Hurling Donal Murphy istigh sa cúnge. An son fuair na mún agus Pobalscoil Chashel mún well tá fuair an éifeachta agus láidir dul chun Páirc agus an banistóir dar nó Brendan Ryan treis 50 láidir aráú an Sathairn ach bhí mail ceir seachtaíocha ón cluiche dúnach. Tommy Breen an a bhd dómh sa chúl agus ó sa córamach Cian Ryan, Jack Quinlan agus Ciaráin Byrne. Tá taithí go leor measc an lína leachúil le Darius Spillane, Gerald Dwyer agus Dylan Fogarty agus a láir na Páirc beag Ronan Connolly agus Shane Buckley táchtach dómh. Tosa haríist an chéad scoigh Pobalscoil Cashel. Cénach ráidir ar aus in san Leathcheannais a gcuireann an RT beag siad ag leir de spántas níos fearr Tránóna ó leití éine Ormond, Ben Curvan agus an lán tosaí David McGrath ó Cashel rí Chormach. Se gachard olivantá I mbeora don cluiche Leathcheannais agus an slua I teachta seach a gcónaí agus Páirc Naomh Breandán grand heating atá a going an sod an cluiche Leathcheannais agus an slua bailitheisteach ag súil go mór leis an caibhlann tá panel olmhór ag an dá hÉireann in áiríre tá cúigear agus dahad ag Pobalscoil Cashel agus tá néanaar agus trucha ar an panel ag Coláiste Naomh Ciaráin agus go dtainnta imreoirí ó 3 chaundé difriúla ag maintre Chainnigh tá fear Líise, Bobby Murphy sa lína lán chúl os na Cláirsigh in Doró agus an son tá fear réonthe stúa lein Donna Murphy tosnú sa lína lántasach ach an son taobh mud an bhirt sin formhóracha maintre Chainnigh ó scata clubbanna agsúla fud fad an cúnta agus Pobalscoil Cashel well dhéanamh écht ceart ag Leathcheannais chun an Arctic an chéad ó riamh don scoil an cluiche bhuachant bhí sé town, bhí sé cóngrach agus bhí caibhlann má idir iad agus scoil na mráthir a gcóirlas éile ach ag an deire cúlí nó an atra éine Ormond leis an gúlí na bhuaig an cluiche dómh an ann-cúirt gortha 2 chúlín diaag a gona 1 chúlín diaag. Seastoch an beidir an rud is mó beidir bheith a choristeach ar bhanistíocht Pobalscoil Cashel an bhail sin bhí ceir seachtaíocha le thola bhúd an cluiche seo agus buntáiste Coláiste Chiaráin sa bhéad is go raibh cluiche ceathrú ceannaisecá caiichí sóhéin agus bhí bua éasca go maith an lá áirithe sin a gona chuman agus scoil Naomh Raphael ó bhaile locharíoch 228 a gona nád 30 agus iad gur dul th neas go dtíon Leathcheannais chun an Chrócaigh dar nó agus bhíidir in gach Leathcheannais go dainn ó 2000 agus 40 seachas blianta COVID agus an craobh well is siad an scoil is umrátí sa tír 3 cheang agus 20 craobh go bútacha ar na blianta agus dar nó níl an craobh búta riomh ag Pobalscoil Cashel se na fórna imisteach ag leabhart le Míchéal an réiteoir Tránóna is se fearr chunta an chlár ó éire óg in inis sin é Niall Malone tá sé mothar bar ag leabhart leis na muir a bheith ag taobhú agus a ceú leis an Dave lína agus na honda a teachtasteach sa seastáin agus an slua bailúisteach a gcónaí don cluiche Leathcheannais cnílacha anna bhaintá agus 7 Celsius gan éon tail déon bháisteach nó seach nó sneachta nó éon rud mar sin agus dromclan na Páirc mar bhí mé ardá fér go leor treis a bheith ag fás le seachtaí beaga ag tús an airigh se. Tá míid beag na galamh cé bheith i Páirc an Chrócaigh ar lá le Pádraig sinníon ceist curtha na mún Pobalscoil Cashel agus tánistí lein Coláiste Chiaráin tartaigear i chéile agus an réiteoir inis dul man cainte leis na co-captain ón dá thaobh
Dúrcha cinú bhfuil gaingas na háteach cearta agus bhfuil gachrat olah chafisteach na líróda agus slú mór tagan seo ó Pobalscoil Cashel chunig mé na bosanna ag fágantamach na ledóga agus mé teachta seach tá mé beagnach olah tá an slitter ina helevan son ag Naomh Malone agus tá sé dúrcha cinú bhfuil gaingas na háteach cearta tá ag sú leis an caibhlann be ceart me canna cléir fada going agus ón cafisteach Shellah ag maintre Hibredáin. Ar nó gá hÉireann ó Hibredáin ins na Cluiche Leathcheannais an Sathairn na Deisianis ag Pobalscoil Cashel dul ar an ansaí Gerald Dwyer á seolaisteach ceann contarteach smacht a gáling a sigan son agus tá deisir scór tréis 10 second ard Coolín an son ag Pobalscoil Cashel Ronan Connolly an co-captain na Brabna Súl an Mó Díreach an na scór fada go siúd. Coolín Mahanson ag Connolly agus a ríist cúis in nádas an air Shellah búteige agus ag an deire sást an Coolín a hógan tá sé ag cabh gansaí a bhreacht tá sé bogisteach mar bhíonn sé go mion minic ar imil na cearnóga seachún Pobalscoil Cashel a ríist brú tacht amach leis a gceann tá sé ríist an son ag Gerald Dwyer feicálacha san céad cúpla glúiseach an ceann go iristeach tá deis an soir scóraach an ceann ar deire ó Gerald Dwyer ar léamh na lámh a clé agus ar fóríil an chéad ceanna tá mithir stréan son ach tús maithan son ag Cashel an dá ceann son búte agus an réiteoir gléithisteach ag na muir chun leabhart an son agus caiiciúil rud éigent feicithe acu an son istigh. Sean réiteoir dul isteach agus Deisianis ag Pobalscoil Cashel Ceann ar an líne chuimhéidir go seaca bhfuil seo iireacht. Réasúnta mat an fear seo cumasach sinné Ronan Connolly an co-captain búilte go maith Connolly an ceann dearnach ar stré an ceann Sathairn trasnán an iireacht an son gá scór luach an son ag Pobalscoil Cashel be siad tharbheith sás le sin agus túsmach a siúd in san caibhlann gá Coolín ag Connolly. Spec Coláiste Naomh Kieran ag iarraigh scór dúrcha níad a hochrú agus sár goáil an son ag an lán tosaí sinné Ted Dunn pass imime seachan son go dtí Anthony Ireland Wall Shellah again cosantóir fácan ag deis ag Ireland Wall ach ag an deire sár cosint ag Pobalscoil Cashel agus seo going amach iad. Ríist obair déanta leis na cosantóirí agus iad olah don caibhlann sa agus seansanis an ceann son dul Sathairn lín a bhí seansan son ag Ted Dunn é sin Smachtú ach ag an deire sleamhnaíonn an slitter Sathairn lín agus puck sleasan is a bheith go bhábhar Dylan Fogarty ó chumann bmhóthir leathan dúálach ceannas na clubbanna omráiteacha I Dibredáin Chiaráin ceann garad. Blocháil an son agus I bróise seo amach a bhábhar maintre Chainnigh an ceann sa smacht ag Harry Shine sin co-captain dar nó bhí sé ar an mionúir Chainnigh le blianta beagán an imreóir seahé. Ceann son imethe trasnach ríist an obair déantan son ag Pobalscoil Cashel agus seachún amach raimse imreóiríonn son ag fanacht an slitteach ag an deire bocha go mar. Nis brúach ar a cosint tóirí Coláiste Ciaráin an son ag Éireann lotha teacht amach agus Shellah an son ag Jeff Neary go dtí an lán Cluiche ná Cillian Corcoran. Scuilann sin ceann son isteach a go ríist chun tosaigh an slitter. Pobalscoil Cashel bouta bháin eile tosna níos fearnaí léon ceis deis an son. Dallar an ansaí ríist an a passna an a bhat tá seansar scór an son an ceann son ibraisteach ag Shane Buckley á Míchéal an son an tarna iireacht tá mithir stré Pobalscoil Cashel go cinnte fécintar cuasaí go dtí seo níl an bhail ceire seachtaí a chur steach ná amach churtha agus í tosna níos fear gá Coolín luach ar chlár na scóracha agus in áíar gan éon deis scórála fós ag Coláiste Naomh Kieran an réiteoir fear na hínse gúnta an chlár chum an éire óg sinné Naomh Malone agus ará caiise fannacht a mise chun an slitter lorg agus caiméisteach idir an bhirrta caithmhíomhar náid Shane Buckley agus Cillian Doyle Shellah ag Coláiste Naomh Kieran lán Coolí bouta bháin eile sinné Cillian Corcoran ceann sa smacht a ríist agus scórbéidir tá salcaní de hochrúisteach go fada le Anthony Ireland Wall an ceann san ibraisteach ag siúd ach a ríist na cosantóirí déanamh dóhan an son chun choristeach ar agus an chéad ceann an son tá mithir stré ag Coláiste Naomh Kieran fanan an scór mar a bhí gá Coolín ag Pobalscoil Cashel agus gan éon scór fós chláirithe Coláiste Naomh Kieran.
Is ard aber déint an son ag Dylan Fogarty can sin ardach Chiaráin sé go dtí Gerald Dwyer agus a rís count contour to gimisteach an son ach tá dóhan Cosantóirín count an ardas an air ach cool bar amach sé Stephen Minogue tagan sé mach agus an slitter cor go fatal billiús agus rís an pass sin ag brú amach an bháver Coláiste Naomh Kieran a dollar rúhar níos atá siad be bhrála ho scór a gáil réitor ag scuile leis an imart Carradí an son Isteach a rís a héin sé go dtí Aaron McAvoy Count son contour to gimisteach an son bhí sean son beidir ag Niall Seartáil a cosan má ag Pobalscoil Cashel múan agus seochún amach iad cofad leis an lán tosaí Sinead David McGrath ó Cashel rí chormach tar nó ceannas na clubbanna umráta go Breandán thar na blianta clubna banners agus mór an eile immer de Breandán tá Coláiste an son a dur an réitor agus a bháver maintre Chaill go bheith sé dal seach an son can leabhart le fear Cashel tar nó well Coláiste Naomh hÉireann níor bhúdar craobh leinem líon na chaileidir I gcuine scolann na íbhálaí sé scola tháinig le chéile as íbhálaí agus bhúdar orthins an Leathcheannais héna séideag I gcuine héna ceardig agus ar nósáirtha spántas an lá sin ag Adam scrína íbhálaí ach an son handíidir th nations an Cluiche Chrócaigh Caighí so hin agus bu amach a gcuine Naomh Raphael ó Bhaile Locharíg tá deiseanis sé Coláiste Naomh Chiaráin agus forum galore an sá I Míorra an ceann son go contour to gimisteach an son ach ar an lína chun é a bhailú agus a smachtú bhí Oisín O'Donoghue agus seochún Pobalscoil Cashel tá Cluiche an cóhiiscint agus an córéir agus an obair fórna níos fear atra go dtí seo. Nis Adam Daly fós dul Na réidir si an son ag Iarraig Sill a bháil ach tá Berto Cashel smachta go háling an son ach blochál déantar Iarraig Ben Curran agus I bháver maintre Chaill agus Bobby Murphy a bheith an ceanntá. Nes tridúntaach go héanlí ród agus stáid an réitor ag scuile leis an immert an son agus anna oscail le HÉireann Coláiste Naomh Chiaráin iad $1 an ounce agus gan éon scór fós clár an son acu. Ceann seo ag Harry Shine sin an co-captain féchann sé an nard agus well sin scored an chéad sco ag Harry Shine dóan ag a héin tre seach nóan an chéad cúlín aimse ag maintre Chaill Scóráil ísisiil goach skill galore an dáhéamh go dtí sa Rís Cashel déanamh go maith an son agus well gúling fuit an son go míad de leathach ar Gerald Dwyer agus an réitor ará go méid buile séir a bháver curtha churn an Arctic tar nó bhí buamachá gona maintre ghóir le séile be si son an son níos déanís a tránó na cáfis ach joch an dá hÉireann ó chuga múna bheith ag immert ag Leathcheannais na hÉireann ach beag tuairmí difriúil ag maintre Chaill agus ag maintre na Gallagher sin inis an buile séir le bheith tóg ag Gerald Dwyer Fad siar na le féin den Páirc be sé Iarraig an ceann son a choristeach go dtí na tosathe tá bríomhar agus contúirteach. Nis ó Dwyer well fannig an ceann san immert ceann contour to gimisteach an son agus déir cool agus an ceann imisteach sa líon tá Ronan Conley bhí sé imime le Carnóig ag fannacht an slitter pass Clistone Willis séir isteach go fada le Conley agus cool luach an son ag Pobalscoil Cashel. Nis solas an lé oscailte idir na fórd an cool sin ag teacht sa Naomh agus anna Iarraig an son acu bhí sé contúirteach go cinnte nóair Hurling an slitter an imime le Carnóige agus chuig Conley an arda sellh búteach agus seochún Chaill ar dhéh eile Pobalscoil nó Coláiste Naomh Chiaráin deis son ar scór Aaron McAvoy dul seach blochál má déanta sellh a gcónaí antá agus an réitor ag scuile leis an immert agus ag an deire tá mainter Cashel lád ar istigh an son agus seochún amach Dylan Fogarty agus ríist an ceann glanta go héifeachta an son acu tá siad tosna níos fear ní léon cheis spreagaigh an cúil sin iad an ceann na mithe trasna ach ag an deire tre sé bheith caiilte beagnach bútar an ais trid an son chun sellh Bhí mar ceapa beidir go mbeadh merig éigid le feiscint ar immert Pobalscoil Cashel ach ní léon bheirigh ná éartha an san chéad denómad an sa agus í contosach héine dó a gona cúlín amháin inis Coláiste Naomh Chiaráin Tríall an taobh held an Páirc agus rís scóréileach tastáil deis an son ag Harry Shine for sé cúlín níos túisceach an ceann son ar thaobh na lámh deis an tarna ceann atá mithir stréacha agus cúpla iirecht inis caiilte acu
Ríist Pocamach Maranson ag Tommy Breen. Ríist fear bhóthar leathan dúala. Ceann ag Páirc Nadí. Comras an taobh seach ríist seileamh tucútha. Roéisce Coláiste Naomh hÉireann seachún Pobalscoil Cashel. An ceann na dolisteach ach well be sin na bhharfin agus an tóir bególa ní bheith mar bhfuil seileamh ar Pobalscoil Cashel agus deis ar scór eile an ceann Ibrahim Stock. HÉireann Trasnán ag Bobby Power bhí seans beidir ar second ar chúlín ach a rí sin ceann gur cheart a bheith glanta agus smachtathe ag na cosantóirí ach ag a deire Bobby Power san áit ceart scór maith Helen son. Sure Dave Ella. Tá sé Cashel leis an smachtú a ríist agus tá si compórta go más lín lechúil Dylan Fogarty an son an éifeacht a chur fad. Agus na tosa bhil an fear seo chomá. Ronan Conley fear an chúil an ceann son choristeach ag Conley ach a ríist ceann eile an tríú ceann ar stréig Pobalscoil Cashel. Hain a dó ag Conley go dtí seos cléthe. Dar nó banistóir Pobalscoil Cashel se Brendan Ryan. Dúir sé gur bringlód a bhí ann dómh immert gur an airtaí le blianta beag an ús ach I bútam lína go seachúing Gás Naomh Ciaráin an ceann san Ibrahim Stock bhí seans an son ag Anthony Ireland Wall ar cúil ach a iireacht ar chlé agus ar fóríl an tríú ceann ar stréá agus ríis beidir ag tús na himmarthe Birr na cúlaí ní a hógan tá gur túanis choristeach ar Dylan Fogarty tá sé sínt an son agus be Coláiste testáil an réadtóir Sné Niall Malone dolisteach an cúpla fochla bheith aige féchant an bhfuil sé ceart go leor agus dóch ag féchant ar chlár na scór cúil agus trí chúlín ag Pobalscoil Cashel ganach éon chúlín amháin ag Coláiste Naomh HÉireann siad maintar hibredáin go cinnte a bheith níos sásta le cuasaí ag an staid agus an cúil sin well bhí buile séireacha Hurling sé sa chearnó Ronan Conley a chuig an áirde agus cúil maithan son aige agus solas an le dámhrí sin oscailte idir na fórna Coláiste fós á chur Dylan Fogarty. Dar nó chun an airtaí Imríidir I gcuine maintre ghúrla éile ach bhíidir sa Cluiche néidir 73 agus fuair léas an lá sin nó ghúrlas agus bhí maintre Cashel fós ag Tráchtaire agus rihann Cluiche chun an airtaí bhíidir agsúil go mbeadh taspáintas mátach utha beag duine híl go múdais ach dhéon agus tá si dul go maithan so tránóna Pocamach inis ag Stephen Minogue. Sin tá níos Stephen Minogue ceart am Tommy Breen lua an son agus ag gírig seileamh chur go fada le Adam Daly sin mar atá déanta aige an réadtóir an son cógrat an immert stracha dhéanamh an son ach búte ar náis atá an seileamh ag Coláiste Naomh HÉireann agus well dí heilehú an son a ríist tá maintar Cashel ag trid a go héiread an son an ceann sa well an réadtóir ag scuile leis an immert le an oscailte go dtí seo. Cógrat an taobh lína díreach cumá a leistigh an son ag Cillian Doyle sin in co-captain. Doyle a chur trasna. Gdíon taobh Haldon Páirc agus ríis cosan maithe dhéanamh an son ag Cian Ryan. Féhrú clippert an son. Seileamh well níl sé gaiin go fóil tá sé go deire. Arda agus ag teacht amach ag Pobalscoil Cashel boutáin eile. Rúthúnta dhéanamh ag Oisín O'Donoghue. O'Donoghue féhrú agus ag an deire well níl sé caiilte go fóil. Ar náis le Pobalscoil Cashel isteach sa lár go dtí Ronan Conley cúil agus gá cúlín go dtí se Conley cúil agus trí cúlín in isige tá sé ar lasí ceart dómh an so tránóna agus sé cúlín in is oscailt idir na fórna tris cear nóma díag. Héna cahar Gonna cúlín amháin agus seachún Cashel a ríis Dylan Fogarty obair mhór déanta ó thaobh tréála le seachtaí beag an ús go cinnte ag fuair Brendan Ryan agus í tosnathe a bhd níos fearr antá. Nes sé gur teacht amach an son tá Bill Hughes ó chruthid Ben Aid. A go ríis deachirtí acu éon dulcan ceang mór an dhéanamh agus go dtí seo siad cosantóirí Pobalscoil Cashel atá an uachtar sigan sa deisenis ag maintar HÉireann ar chúlín ach a ríist iireacht Harry Shine an son ar chlé agus an ceathrú iireacht tar fóríle go dtí seo sa Caibhland. Ríis Pocamach marg Tommy Breen. Ceann san imhéisteach ach be sé éasca go maith ag Jeff Neary sin a smachtú agus lámh an ard agus go máid an ard an son agus Coláiste
agus buile hÉireann son le bheith tóca ag Steve Minogue go chumann Hamish Stefáin. Nis seo deis beidir an count son na Chóisteach in san Carnóg agus Minogue cúlbar a maithe sethe. Dyn taobh sod an Páirc ag irig mrthór fiocamach sin mhór a déanta Niall Seartáil. Siar go dtí Nadí ag an deire seans go siúd ar Cúlín agus sin níos fearr ó Coláiste Naomh Ciaráin. Pádraig Nadí le Cúlín agus an bhearna ar neistí Cúlín. But an tain agus an chéad scór chuile denó an is canile contúirte go mis an sota deis or cool agus an count so báirte san angach skill galore an son ag Donna Murphy agus tá cool brab na súl an sin ag Coláiste Naomh Ciaráin sin scór cinneach mar ní ráidir in áíire in san caibhlann móránach tá cool agus coolína conis I brab na súl leistigh de truch a second agus an bhearna leid go dtí gá coolín. Is beag dímá ar chosantóirí Pobalscoil Cashel an count san Míchéal mar bhíidir anna bhag go dtí seo pach sleasan inis ach níl an réiteoir cinnte agus caiisteach idir bheirt agus well an cúil sin tá sé tréis Coláiste Naomh Ciaráin na hÉireann go mór ar neis in san cléise seachú Nadí fuair sé cúlín manís túisce ach ag an deire maintar Cashel chun ceann an ceann áras ó Cabhardí Chiaráin siad bhí Bertic fannacht an slitir ag an deire Irene Leathcheannais tre Dara Spillane. Dúigh se le bhóg an de an son Adam Daly agus ag an rud a slitir garda ag an deire scuil an réiteoir leis an immert ag an deire tan semach fada le Ben Curvan nach tá Coláiste an son feice agus fear Coláiste Chiaráin sínta agus an réiteoir chun leirt le fear Cashel an son agus beag an buile séir I bhábhar maintar Chail Chainnigh. Is gur tú beag a Chóisteach an son ar Cillian Corcoran ach tá sé go bráíist agus beag an buile séir ina bhábhar cool agus coolín. In nómad amháin aimse ag Coláiste Naomh Ciaráin a chilín nach bhfuil atranis ach gá choolín agus cuoinnig go raibh sé choolín atra beidir gá nómad nó trí nómad ó hen. Nis an count so well count contúirte eile Turlington san Carnóg agus Breandán son ar bhaintear Cashel Cashel seo chosantá sellafar neise Coláiste Naomh Ciaráin deis an son ar cool hÉireann trasnánig Ted Donnig a deire. Bhí seans an sonnig ar cool eile ach orlach hÉireann trasnán agus an bhearnas luidir na fórna. Leis sin cool agus gá choolín mar Coláiste Naomh Ciaráin agus tríis tús maul tá siad go mór thneis in san caibhlann agus gan atrach éon choolín amháin an sa Páirc Naomh Breandán Grand Heating Biorra chunta íomháilíonn pochamach ceann gard an tamsa. Tríl cuasaí a tharú agus staid an clé agus ag iartá seachtaí bocliaach ag an deire níarí loch agus cosantanis Naomh Ciaráin ag fiabhsú istigh an son amach hagann siad ach an ceann sa tugad uairí sellafar neis an son ag David McGrath pass go siúd agus tá seans an sór coolín ag a bhar Lár Parker Ronan Connolly ach ag an deire obair bhá déanta ag Stephen Minogue agus dhearg leis an ceann son a smach dú agus a glána be ceartain áir na ceann son a chur hÉireann trasnán Coláiste an son agus buile séir le bhábhar Coláiste Naomh Ciaráin. Leis Aaron McAvoy chun ceann so hógand Bhfuair sé 8 gúlín ag lethe Canis Lein sé sin cornaí ghuail agus doséin cúlíníonn san cléthe ceathra Canis Caicí so hin an ceann so ar a Dave Lína haul form galore na Cluiche ordathe ag McAvoy an ceann san Chóisteach ceann contúirte go ríist agus iad ag glóir cool eile bhfuil ní bhaid an tamsa mar go bhfuil obair bhá déanta stig an son chun éasmachú ag Oisin O'Donoghue ach níl an ceann so glánta go fóil thneis ag Coláiste Naomh Ciaráin agus Berta glóir sellabheith an deire tugann sé có fada le Donna Murphy an fear fuair an coolí súis agus an tarna cool ag Coláiste Naomh Ciaráin agus ceist galóranis fé chosantóirí Cashel agus an ceann so Báirte san anga bhí seans galóir a glána Ted Donnig a deire agus an tarna cool an son ag maintar
Chail Chainnigh agus iad gafa chun tosig I brab na súl sin scóráil den chéad scá agus Coláiste Naomh Kieran le 5 nómad anús ceannasaíocht omlánacha an cléthe agus iad gafa gá chúlín chun tosig. Is bhí deis ag Pobalscoil Cashel Council a glanna ag an deir níor gló agus an tarna cúl ag Coláiste Naomh Kieran an Council an Drisleáin Congrach ach ag an deir puck slasa agus a bhábhar maintre Chail Chainnigh a bheith ach an réiteoir dul isteach agus beidir go nathró sé a ainting agus go gaith sé seo isteach. Idir bhirt. Níonig ag an deir an Council an teachta isteach ach lágéireacht ag a deir clé agus an cúgu ceannatóir fórí le Coláiste Naomh Kieran agus go cinnte beisiid sás a tréis an chéad ceathrú a bheith ciún, a bheith maul, passanna dul ar straight, tá siad thnáis, tá siad in uachtar agus tá siad chun tosig sa cléthe ar nómad agus fethe. Is se chuúil maintre Chail Chainnigh a ríist, Cilíonn Corcoran, seans go siútar chúlín ach ag a deire ar fórí an séú ceanna is atá fórí le cá. Is bhrála Pobalscoil Cashel Chrócaigh tír an Tráchtaire an clé agus bhfuil tá Coláiste an feice an réiteoir agus beag seansan is aá. Scóir Yaimsú agus ceanna hastín in áíir go dóite. Is Ronan Connolly hógaigh tá cúil agus ceithre chúlín go dtí seo in san cléthe. Ceanta arda go maithaige agus tá na muir sásta se tá siad hÉireann trasnán an son. An bhearna is luidir na fórna. Is Ross Conchella bheith ben curve in a ggéirge ag háirdach an son. Brewer agus clipper dimmerthóirí rís an réiteoir ag scuile leotha. Dehannar dos éin cardí ag ggéirge ag háilte ag an deireadh ag an sliotar amach. Có fada le maintre Cashel boutabhain eile teachan caigan son Gerard Dwyer anna cléir fad immer ag a siúd. San líon leachúlaach Shelf Cailton son agus seochuing Bill Hughes. Spás agus am las mohan son ag Jeff Neary chun ansaí eile hosnú is seach ó fada le Niall Sharthall fear na Shamróga bhaile héal dar nó bhí sé gimmert lótha agus craobh na hÉireann búta có cúpla seachtain ó hina gine cúchalan chun leithigh Coláiste an son agus faoisimh de Pobalscoil Cashel agus buile séir le bheith tóca ag Jack Quinlan. Fágus sé siúd é agus ó Dwyer a ríiste hógaigh. Is an lárnach sa chostan go dtí seo tróna na cúlín atransa in Biorra agus maintre Chail Chainnigh éon cúlín amháin chun tosig 2-3 chun na héna cuaig. Héna ceithre go dtí ag Ronan Connolly do bhaintre Cashel. Is an príomh scórálaí acu agus deisina sé go Dwyer ceann contúirte eile chuiristeach beidir sa cearnóg fuidir cúl ó iarracht mar sean níos tuaisce agus an ceann son ag Tirlingt agus brúin is ar chosantóirí Coláiste Naomh Kieran ach ag an deir teacht amach an son Timmy Kelly. Tá sé ag fiabhsú ó thaobh misnig a stigan son agus Coláiste an son a deir an réiteoir gan éon ceist agus se buntáiste a ríist ag maintre Chail Chainnigh. Dar nón banistóir tácha sin é Breandán ó chaman Gailí Lochlan tá sé ceannas chumachar an bhuireann commógaíocht a Chail Chainnigh agus blion túnta go cé craobh na hÉireann ile búte an 2025 agus ríist anna hespántas agus an craobh búte gona Chórcaigh an ora ó thaobh commógaíocht a deach na súlar fad. An Coláiste so tróna agus deis a ríiste Coláiste Naomh Kieran brú a teachta isteach ag an deir an Council smachta go háling ag Chaisil an co-captain féhrú ar an Drisleáin iling an igérig Chaisil íl an Council I me fósta seansar cúil eile an son ag Coláiste Naomh Kieran Chiaráin siad agus a bhí seansan son ag Niall Sharthall ach na súla buinte den sliotar a feag second ach bhí oscailtí an son a ríiste meas cosantóirí Pobalscoil Cashel ag an deir déanta gomach an is sinna glán agus seochúní gríon taobh hail den fár an cléadóla cheann
na Páirc Coláiste an son a Dern réiteóir agus becercamach iirecht éasca go maith ag Ronan Conley na forna a chothair mú. Se Ronan Conley thóg an countá tá cúil agus ceithre cúilí aimse hÉireann agus Bobby Power an tain vert atá chlár na scór ag a maintar Cashel go dtí so tróna agus cumé sin agus go gláiríonn siad na scórna chlár na scóranis for sé cúilíonn dúra chun spotí chéine níos túisce agus níor ceart gombeach stróir be ar Cashelarí chormach an countá a seoirú hÉireann trasnán déanta go héifta go ggé agus tréis cúnóin agus fethe tá na forna chorm bouta bháin eile. Is Dacarrá an stad se chétá uachtar mar raibh tréimh sí forlábhis ag an dá iarn go dtí sa tróna thosaigh Cashel ar aus agus an son bhí tréimh se scórála maithigh maintar Chainnigh se chuingarí si deis an ag Anthony Ireland Wall blochal má déanta ach beag seans ar an tarna iirecht an son an iscill nón dáhéamh pass Cluiche is seach sa láir an son agus Aaron McAvoy le seans agus an countá chlár na scór ag McAvoy an grág bhailí chalan agus well tá maintar Naomh Kieran gafa cúlín chun tosa go ríist. Chomint an taobh lína dúra chumáid leistigh an son agus ag iarigh é gharda an son tá éine Armand ach féhrú agus sa ríis cosantóirí Naomh Kieran ag fiabhsú seachún amachid an pass seo beáín dachar ach ag an deir tá Birrtown agus beag seans an sonna é sin na smachtú agus spás inis ag Nadí an pass go fada le Jeff Neary agus seans go siúdar cúlín agus sin obrhá fórna an son ag Naomh Kieran gá cúlín mar an sonna Neary ag Creek nó Is se chun ríis Naomh Kieran agus deis an son ag Aaron McAvoy an ceann an ibrithe isteach ag rééis isteachtaí lábha Tommy Breandán an son agus deis go siúd Pobalscoil Cashel le chur ar an ansaí ach tá trúr an son haghlaigh fanacht ó Naomh Kieran ar bhíon lotha ag chamád tír leistigh den nimmert an son ach an pass son well me thir stré agus a bhábhar maintar Cashel mún na bheith se chun amach inis as sin ó Donahue agus a go dtíon taobh sodin fach na súla ríis buintre feich second ach tá dóhan am inis ag Dylan Fogarty is seo riil agus choristeach a chas síos dócha nuair bhúil sin ceann son agus tá cearú ceann inis ar stré ar Pobalscoil Cashel Brendan Ryan an banistóir fécinn isteach ar an Dave Lín na caiic bhfuil sé réúnta sásta sa bhéidir go bhfuil siad sa Chaimhland ach tris an tús úntaach sinna bhí agus iad sé cholín chun tosaigh beag dímá ar an dá chúil sinna dhéile agus a scuil isteach chumach ag an am chéine. Goáilúntaach an son ag Adam Daly ach gadíocht an son ag maintar Chainnigh agus seo chuingíd go mar go dtíon taobh eile ach ag fanacht an son go héifeachtú tá Dylan Fogarty Goirí se leh tucha uig seans go bhaid siad ar náis tá siad ag tréad congart an taobh lína ag an deire an muir ará gur chuig an slitir thar an taobh lína agus pug sleas a bheith ann a bhábhar Pobalscoil Cashel Dar nó an tarna Leathcheannais ar bail ag le tris dó Coláiste na turvite ó bhaile áhan rí agus scoil na mráthir Christí ó thuairla éile ach an countá bhfuil anna chaimhlann tar fad go dtí se dar nó beag ann breise tastáil Mohammed ar chóscór ag deire seasca is an puc sleasa ag Pobalscoil Cashel iad gá chúlín chun deirg agus nómad go le de go náam fan tan sá fear Chainnigh sin tan son na cosa buinte ní léon argónt an son ag cosantóir nu ag tosaí Cashel mar dhéann sé sin déan ganú agus beag buile séir dá bhrí sin ag Stephen Minogue. Is Minogue ag fécint cé atá séir cé a bheith ábalt an ceann smachtú ag an deir an fear smachtó ag ná lántasí Ted Dunn seans go siúdar cúlín an countá tróiristeach aige hÉireann trasnán agus cúlgláán an isteach na fórna Ted Dunn ag fiabhsú chumá dréir sa tá cluiche dul aig an trí scór deirna canis ag maintar Chainnigh Aaron McAvoy Jeff Neary agus Ted Dunn
Bhrála Cashel is score gáil rih lehamach seo chun a ríist maintar Chail Chainnigh Donal Murphy fear for an chéad cúldómh Chiaráin sé siúd agus deisir scór eile na muir ag fécint agus an count sa chláirithe HÉireann Trasnán an son ag a deirim isteach sa líontán sin buile de Cashel. Bhí seansaige ar chúlín ach ag an deire isteach sa líontán agus Billiús an Pobalscoil isteach an count son cúl cinúnach an son ag maintar Chail Chainnigh díreach rih lehamach sin héana trí istíigh chéile cá agus iad sé cúlín chun tosa gan éise teachsús ar lehamach agus níl deire déanta le na scóráil mar go bhfuil Coláiste eile an son feiceigh an réiteoir. Cúl maithil an son ag Coláiste Naomh Kieran agus in áiríre Míchéal an slite ar Pobalscoil Cashel hín cosint arás ar fad chéad ceathrúra ach go cinnte le denóm den ús na mar sin na tosa Coláiste Naomh Kieran feabhsathe go mór agus trí chúlan is chláirithe agus deisen is ar cúlín eile. Sé cúlín eatra. Bhí Cashel sé cúlín chun tosaigh denóm do hin. Nómad amháin damcútah chuirte a bheith go gingin san céad le. Agus seo chun an buile séir an count son tróirithe isteach na muir a rá ag a deire. Díreach ar thaobh na lámh deis an seachtú count atá ar fóríl an son. Ag maintar Coláiste Chiaráin agus beag dímar ar beidir le cuideachas na ceang sin atá ar stréachá. Rís Cashel ag lorach scóranis rih lehamach mar go bhfuil héanana trí géaltacha istíigh chéile agus Biorra de sé chúlín ag na idir na fórna ag teanna ar lehaman so tá muid isteach sa chéad nómad damcútah gort an réiteoir dul isteach agus sinna éon bheith géon action eile sa chéad le a going mar go bhfuil an adóg lehama séite an trí cúl sin in áiríre ag Coláiste Naomh Kieran an difriad idir na fórna ag leham. Thosaigh Pobalscoil Cashel ar aus an down agus bhí cúl luchacha ó Ronan Conley ach an son Donal Murphy agus gá chúl eile go mar counter fehanómad counter truchanómad an counternach son ar bhuiile lehama in áiríre buile go cinnte se sin. Rud a chéilín go bhfuil sé chúlín glán idir na fórna ag an rise. Coláiste Naomh Kieran chun tosaigh trí sé cosisiúd héana sé ag Pobalscoil Cashel fannigíling beag búchfeintí in chéad lethe going agus action ile an dair le hanson ag teacht gan bhail. See Gerald O'Dwyer á seolaisteach ceann contarteach smacht a gáling is an son agus tá deisir scór tréis 10 second ard cúlín an son ag Pobalscoil Cashel. Ceann seo ag Harry Shine sin in co-captain fécinn sé in náird agus bhil sin scór den chéad scó ag well, fannig an countsa san immert, ceann contarteach imisteach an son agus deisir cúl agus an countsa imisteach sa líontán Ronan Conley. Well, be sin na bhharfin agus an tóir bególa ní bheith mar bhfuil Sathairn Pobalscoil Cashel agus deis ar scór eile an count son ibre isteach HÉireann Trasnán ag Bobby Power bhí ar le Pobalscoil Cashel isteach sa lár go dtí Ronan Conley cúl agus gá cúlín go dtí se Conley cúl agus trí cúlín in isige tá sé siar go dtí Nadí ag an deire seans go siúd ar cúlín agus sin níos fearr ó Coláiste Naomh Kieran. But an tain agus an chéad scór chuile denómad in is ceann eile contarteach imisteach an so tá deis an sór cúl agus an count so báirte an angach scill galóir ar nóg agus brúan son ar bhaintear Cashel seo chosantá Sathairn Coláiste Naomh Kieran deis an son ar cúl HÉireann Trasnán ag Ted Donnaigh a deire. Naomh Kieran agus Birr glóir Chilveg an deire tugann sé có fada le Donal Murphy an fear for an cúlí súis agus an tarna cúl ag Coláiste Naomh Kieran agus ceis an iscill nó dáhéh pass Cluiche isteach sa lár an son agus Aaron McAvoy seans agus an count so chlár na scór ag Nadí an pass có fada le Jeff Neary agus seans go siúd ar cúlín agus sin obair fórna an son ag Coláiste Naomh Kieran gá cúlín mar ag an deire an fear smachtó ag ná lántasí Ted Dunn seans go siúd ar cúlín an count so tróiristeach aige HÉireann Trasnán agus cúl glán an isteach hain sé siúd agus deisir scór eile na muir ag fécint agus an count so chláirithe HÉireann Trasnán an son ag a deire imisteach sa líontán.
Shomri festis hosnidir down sa Cluiche agus iad sé cholín contosig treis carra ura ach na cool agus trí chean gadainacha ag teachto Coláiste Naomh Kieran Donna Murphy, Ted Dunn agus an trio cam well iirecht ag Bill Lubes Seach sa Ciaráin Harry Shine leis a tang of alternach a chilig go raibh sé cholín atra ag an mrisha tús mahanis ag tastal sa darla ó Pobalscoil Cashel agus Clipper Dimmerhorí ríist Slua Balú isteach so a gcónaí go dtí Páirc Naomh Breandán Grand Heating in Biorra ach an réiteóir fear na hín se guntain Chláraigh Lorg a líród agus Cashel slitter staach idir Bert. So tá for 39 seartal os na Seamróga bhaile héil a mé hÉireann Coláiste Naomh Kieran agus Dermid against a Héta Takistach Tashanson Sor score Cashel and Counson Chore Stack HÉireann Trasnánig Bobby Power and Tarna Colína Shoot agus an tús Dirk Murphy a Tastal ag Cashel ag tús an dar lathe. An feartá Takistach na Ben Whitty agus an feartá mithe ná Niall Seartal Masha ahrúáin dénta gan mission í léna ahrú dénta ag Pobalscoil Cashel tá feice go dtí se nis Whitty le shelf agus iad ag glórig nis scór díreach chuna geanasíocht in san Caibhlant a chamadach ag an deir tá dóhan cosantóirí chunéisisin a chlúdach agus imime chun talún an son tá lechúlí Lord Gerald Dwyer féhrúach ag an deire a ród le Cashel lei seo chuirmach siar an son ag carú tá Adam Daly Coríist an Council Bútarnáise Coláiste Naomh Kieran agus Coláiste an son Timmy Kelly agus began Pucksair a Duran réiteóir ó Chamanéire óg I bhábhar Coláiste Naomh Kieran an fearra hóg ag well Aaron McAvoy Fearan Chrónish dos in Colíní aige gona Scoil Naomh Raphael Bhaile Locharíoch Chainnigh so hin agus na coolan lá san ag teachtó Donna Murphy agus buile éireach ag Harry Shine agus seansanis ag McAvoy sé cúlína corratra Aaron Davelína geile Shilling Geir Gamahan Counson Ardha Gamahig McAvoy ach fad golóir fós an Comada leis den immer contúirtan so de Cashel agus níl an contúir glanta go fól iad ag an slitter ag hardach an réiteóir scuile leis Clipper Dimmerhorí imime le Cearnóige ach ag deire leir a góg sin slitter agus tá sé teach begánín tasínis idir na Dimmerhorí is stig an son agus tá fear Cashel sínt an son a graum agus ag an deire an réiteóir cumad smacht ar cuasaí a gurtú ag an son peachas sús ag tosaí nó ag cosantóir is tócha a háin ag deire agus an réiteóir tíreach cinnú bhfuil gahainge go breá an lucht lanta ag luair isteach chuir den Páirc ach ní bhfuil sé chodáíir le sin seans go bheith cumis carta buí agus an réiteóir cóngar cumá don immert agus ag an deire é tugann go dama cinnú tíreach bhfuil gahainge go breá agus réig an tosnú agus is tócha go gaith sin slitter isteach an son idir bheirt tart fallárh an son de roiint Dimmerhorí agus sin go dtíreach mar dhéananig Niall Malone an slitter léich agus dal rastin lína tríhéidir díag agus é chafisteach idir bheirt cúlína bháin feice go dtí seo sa dar leis sin ag teacht de Pobalscoil Cashel agus an bhearna síostí cúlína tuigeann siad go bhfuil bóthir fós le dal chun Tráchtaire in san Caibhlant Bulas ar ríisteachá de rás chéad carúach an son ceanasíocht ag Coláiste Naomh Kieran in san denóidirnach rih leham seo chuin iirecht eile ó Gerald Dwyer anna éfrúach sa Cluiche gotí seach an Council Béidir in i broisiach a bhábhar Coláiste Naomh Kieran agus Irene Loha é chamad Bert an son in dul chun é a bhailú agus well cosint maithan son ag meintir chail chuinnig seo chuin amach an son Tom McPhillips Brúan son agus roiint Dimmerhorí inis ag iarraigh shelf alternais. In deire I brin seach de Pobalscoil Cashel agus Brúan son Shane Buckley ag an deire Irene leis shelf cumad Cashel dul siar tan slitter nós práta teig a stad seach ag an deire tan práta teig Oisín O'Donoghue agus tá Coláiste an son beag buile séir máise ag Ronan Conley agus deise go siúd an bhearna leidú a ríist. Tar Naomh Hamid Cochram tre 60 nómad beag an breise tastáil an so agus cáfis mar bhfuil na fórna seo cóir go má Buckley I fiochan céirdí na troir go bhfuil an troir tá teachta seach nach chuir an Council HÉireann Trasnáin tá dóhan ama in san Cluiche fiochan na seachan son tá bána seoir Coláiste Naomh Kieran sin Brian Dowling fear chuilí Lochlan ag an bulas éar inis
ag Ronan Connolly an co-captain accounts orda gamach ag Hurling agus ag Casa agus be díma leis sin an cúgu ceanna tá mithir stray ag Pobalscoil Cashel agus na cain sin ar fad táchtach agus seans go mis de chuirsteach ar ag deir na himmartha. Sin ceanta bogad chun cain Ted Dunn. Cool maith ag idir nós chéad le. Se chun Cashel. Seansar score an counts an attack shot go Oisín Donoghue agus Will Crinnes again. Níl ag deire. Couple hour le her clay. Cap sé hén gribh an counts an a mithir an trasna an séú ceann an isise tá mithir fóríl ag Pobalscoil Cashel. Sin counts an teachtamach go fada le Bobby Murphy. Os na Clairseach in Darrow Gúnta Líise. Agus iad ag scór eile gáil. Ganna ceanúán fecinn san tarna le Coláiste an son Gaelte Coláiste Naomh Chiaráin. Címan son Brendan Ryan ag irig churna líor an slitter chuiristeach go dtí na tosa ní léon cheisna go bhfuil tosa maithe ag Pobalscoil Cashel ag irig sin na smachtú congrat an taobhlín antá Ben Curran. Carrick Tastal Curvan, Fósadal na Cosa Buinte Níl ag Darren Rétor tá Carrick Fósadal Trúr Cosantor mar Heimpeler Curvan an sin agus tá Shelf Cailte tris an Oberkruger fada dhéanamh an son siocún amach Timmy Kelly ó Grihid Benéid agus Coláiste Naomh Chiaráin. Ag Darren na Súla Camat an son gohéfachtach ag Gerard Dwyer an Slitter seach sa lára hain sé siar inis in Cashel agus ag féc an céir dín around well right should get in Taobh Haldon Fork out atá Bobby Power for sé Galculín Masita ach an Cosantóirí Buchant an Cahan Tamsa Reached Clippert ag Ferbert Boutawan eile ach ag deire Ted Dunn ag Irigan Counts an na Hogan to Mach agus tá Coláiste an son ag deire feiceathe ag Niall Malone agus beag an buile séir sin a bháilfar Coláiste Naomh Chiaráin. Dar nó Cornan Croke buide trí Vouta agus fithe ag Coláiste Naomh Chiaráin dar nó níl sé bút a riomh ag Pobalscoil Cashel ná ní raibh a riomh sa Chléicheannais tá bhrí sin lá aulmhór dómhan sa i Biorra agus iad ag irid dul cho fada leis an Chléicheannais ach tá Coláiste Naomh Chiaráin cúlín chun tosa go dóhan ama fóstal dul ar lá tá fuair agus fuair go má bolle móna le teachtasteach an sa in san Bosca Tráchtaire cai gúil tinú go a ghaint an sa Biorra an count an imisteach ach dóhan Shelf agus Spás sa stig an son ag Gerard Dwyer sin na smachtú féidir gan de bhrúinis a ha Pobalscoil Cashel ach seachún amach iad ag irig smachtú an son tá Oisín Donoghue féidirú Cailte Hurling seachún Anthony Ireland Wall Spás las mohan son tin simach cofada le Páirc Nadi for sé cúlín Masita leis answer score ag a deir Clay. Má se aspa crunis ag an dáhéamh Sathairn leach go dtí seo an tuchtú ceannatá is sem mithir fóríl ag Coláiste Naomh Chiaráin agus fanan an scór mar a bhí 3-6 gona héana seacht cúlín atra. Ceanta ordathe ag Aaron McAvoy ach lús go cumána dul seach in a chuinge an son. Agus beag an buile séir ag McAvoy a héin hón grog. No, club eile amráte go gail chuinnig cabhaisteach na dror go dtí an tosathá sin is. Seans go néana sé iiread an count an na chuiristeach go dtí imil na cearnóige mar dhéanaidir sa chéad leach agus bhí Harry Chainnigh fannacht agus an brat glas ordathe díreach ribh lehamige. Nis McAvoy. Fad golóir ríis leis a gaunson agus a ríis ag Hurling tak ar héamh na lábha deise an néú ceann an isise tá mithir fórílacha. Dachar creadún tá 9 nóma dimithe agus nílach scóráin feice Sathairn leach an count ag Bobby Power cúlín ag Pobalscoil Cashel a chun bocamach seo chun Coláiste Naomh Chiaráin a ríist. Lag iirecht reis isteach go dtí lábha Tommy Breen agus be sé éasca ag siúd na gúlaí a Ghoscailt agus Cashel chur ar an ansaí an dá iarn beidir gan a bheith chósocrann san tarna tréimhse as a bhíidir sa chéad le. Ronan Connolly ag iarige ag Halton son de Cashel ní aíon leis. Inter scirann sé isteach Ross chun Shelf an son ach tá Coláiste feiceann son ag Rétor agus beag an buile séir ag Connolly agus ag Cashel ach an count dearnach ag mithir fóríl be ag lorg an count a chur an trasnán agus an Rétor ag leabhar comá le Bill Hughes.
Fearan gléis mid a gotha fósa glúir den éigent chun cear a bhagad caithfuil anna bhach a dhéanamh an gears do go bheith ómí sin is carta buí le bheith nochtathe agus go dtíreach é sin peocha súsan son ag Bill Hughes ó chuir benéid agus ó Chláiste Chiaráin cha sé héana bheith airich idir níis agus deir na himreach tá seansan is ag Rónan Connolly ó Cashel rí chormach agus ó Pobalscoil Cashel an bhearna a leidú go dtí ceithre chúlín for sé bulas ar an taobh Sathairn far chu chéanamh iirecht chuig ar stré agus tá bhrísin tá beagán de bhrú ar inis an ceann san a rórú hÉireann Trasnáin ard go leor leis an ceann san a chu ríist ar fóríil an 7 ceannar óíl ag Pobalscoil Cashel agus a ríist le scór amháin feiceas dar le going é sinna teachtó Bobby Power tríis nómad aspa crinis ag an dáhéamh tríir tar fóríil le Cashel gá ceannar stré Coláiste Chiaráin Steve Minogue Smacht ar náis ríist ag Pobalscoil Cashel agus an fearlár Páirc Shane Buckley Befrála cúlagáil dúir chun iad a sppraga agus a thart ar náis sa clethe Ní léon tail de ceann go dtí seo sciorn an ceann sa hÉireann lína Pug sleas a bhábhar Coláiste Naomh Chiaráin leis Breandán Ryan a caithfeteach Ryan Chrócaigh ag iarraidh Ryan Timorthaí beidir bheith ag ahrú anad agus stad seo ceann sa smachta go háling ag Ted Dunn fuair sé cúl Masita le Treasan na Páirc a héinse agus a ríist iad gúsáid lehead na Páirc agus Páirc Naomh Breandán Grand Heating atá ar aus an down ag tús mí na Marta Sheilibh agóní an son ag Harry Shine an co-captainach Dí Halibh an son déint ag Pobalscoil Cashel agus seochú namachid sin ard immert an sonna cá stachan is cofada le Shane Buckley rúthra dhéanamh go siút bhrála a scóragáil dúr chun misnach a hartmh níos Cian Ryan congrat an lína ach é brúta hÉireann lína agus beag an pug sleasa I bhábhar Coláiste Naomh Chiaráin Rís Breandán ag caithfeteach Chrócaigh chun Dave lína dá immerthirí caithfuil sé sásta go bhfuil siad chun tosaigh fós agus stad seo ach gan éon scór stair na leach go dtí seo an tonna dtí tháinig isteach ag an mrise Ben Whitty pug sleasa le bheith tóca go siúd agus ahrú á dhéanamh an son Pobalscoil Cashel ag fágan na Páirc ta éon Ormond agus dul isteach an áitiú Padraig Dalton agus má sé an ahrú á dhéanamh inis ag Pobalscoil Cashel tuigeann siad go bhfuil an townmaigh sleanú beag an pug sleasa inis ag Ben Whitty Arda go maithe go siúd bhífeag nervún siad a chaincín an réitóric ag an deire Coláiste Naomh Chiaráin le Sheilibh an lán tosaí le pass Cluiche amach an son go fada le Anthony Ireland Wall bhí cúpla seans go siúdarach an cléthe ag an deire Sheilibh caiilte an son agus Cashel gíorach ag gáiltar náis Sheilibh acu Níl go deire tá sé náis an son ag Nadí ó gúlinn cruúigh fuise an son ag fear Cashel agus beag puck séir ag dul amach có ach in áíre tá sé dechar teacht ar na scóir na Sathairn na lechansa ar nós fiacail circe níl mór annach ann in éair ná é an cansa imime se contúirt an sa caig siad bheith airach agus an cansa báilte an angach Cúlúntaach an son ag Bobby Power fuair sé gá chúlín níos túisce inis tá ceol buinte as an angach agus tá cléthe going a ríist gá chúlín idir na fórna trí a sé a gcuine 2-7 ard cúlan son ag Bobby Power Nis Lochlanta Pobalscoil Cashel hang rís a tuigeann siad go bhfuil siad ar náis in San Caithland agus an bhearna ar náis go dtí gá chúlín í le gá scór feiceann san tarna tréimhse an chéad ceann cúlín ag Bobby Power an tarna ceann cúlaige agus cléan is a going leis scóir tasáil ó bhaintre chail chuinnig chun iad a hocarú Réitóric scuile le cuidmhanis agus cléthe anna oscailte spórtúil tangamh deis ag lán cúlaí Coláiste Chiaráin Cillian Corcoran agus an ceansa go héifeachtach hÉireann Trasnáin aige cúl glán atra ríist Trí a 7 go na 2-7 agus an townmaigh amacht an Biorra ach an cúil sin tréis beoch déigin ta Hártar náis an Caithfeann seochún a ríist Ted Dunn ceann garad ríist an tosa chun Chainnigh sigan sanna ceann sa smachta go háling ag Harry Shine féhrú atá seach an lámh an ardig an réitóir beag buile séir Macavai hóga chuirg sé hÉireann Trasnáin agus beag ceithre cúlín atra ríist
sin cúil sin well hastig sé go cinnte. Ó Pobalscoil Cashel tá deisinis ag Harry Shine thug an ceann sa se. Agus gan éon darú déantaige hÉireann trasnán má se freigra má I se hé sin ar an cúil atá géilte agus I brabh na súil an bhearna ar neistí ceithre cúilín. Leis Pobalscoil Cashel tugann siad beidir go bhfuil deisina a gcónaíonn san caibhlann agus iad ag glorg scórna eile brúan sonnach ag an deire sellh ag Dylan Fogarty taachtamach an ceann ibristeach agus rúthúnta ganis á dhéanamh boutáin eile tá contúirtaí an sonna gcónaíisteach ó fada le Connolly sean sé Connolly tá Bert ag strachas ó Connolly ag an deire bhí seans an sonar cúil ag Pobalscoil Cashel ach ag an deire stoppathe an ceann so glant agus ní féidir na súile bhaintin caibhlann so. Leis Cashel agus sellh arísteach an pass sin róada agus I bró séach ag a deire bhábhar Donna Murphy. Iad a dul a rúthirnis. Go dtíon taobh scórnig tastáil ard caibhlann so Biorra sa chéad le Leathcheannais an ceann son na mithe árdas san néir agus na muir ag fearra ag a deire iirecht Harry Shine. Fóríl an 10 ceann strégus an diaile Tráchtaire de Coláiste Naomh Kieran sin Rory Glynn ó Chláirich a Tráchtaire ar a Páirc. Tugann siad go bhfuil tamig amach agus go bhfuil gá cosa úra ag stad se den cléthe. sé Bobby Murphy atá tris an Páirc gágant agus Rory Glynn isteach an áid. Má se trí nó mai díag go le fantan agus ceithre cúilín aftar a gcónaí. Amach ag Pobalscoil Cashel bhrála chun chéad cúilín eile gáil. Tá sé tréad tá sé feabhsúns na tosta ní léon cheist á cosint an a bhathair ríiste dhéanamh an sonaistigh ag Jeff Neary agus brú á choréir. Cashel ag an slitre gáardach ní aróglo a ríis clipper dimróirí an réitóir ag scuile leis peidir go dtí duine éigeant amach leis ag an deire. Ní déananig mar bhfuil Chiaráin ag Coláiste Naomh Chiaráin agus lámh an ard ag Cillian Doyle an co-captain Dullar Rúthar seachún Coláiste Naomh Chiaráin leabhlacháilta sellh fós aige áfach ag glóric den éigean chun pasa thuirt agus ag an deire an réitóir ag scuile leis agus aber bhahan son ag Cashel ag haltarneach níl Chiaráin mórthán mar bhfuil an ceann breisteach tá contúirt an tonadí atá díreach tagisteach tá Bert chosantóir istigh an son agus fágaigh an réitóir atre agus seachún Pobalscoil Cashel. Taobh sod an Páirc. Coláiste gan éon cheist an son agus tá na costa buinte de Dylan Fogarty an son. Agus seansalar chúilín teachtamach na hógant tá Ronan Connolly. Ceithre chúilín aftar an soach tá am fós in san cléthe ní léon cheist fé sin. Connolly scóir seach testáil ceann garadtóg hÉireann an down near ibric sé sin amach ná agus buntáiste agus Breandán ar neis de Coláiste Naomh Chiaráin fearr le síntan son réitóir scuile leis nimar dechartaíonn son ag gáardach ag an deire clúdach hail tá Darius Blan ó fiard in eisceart hibredár an seachún isteach go fáil le Dylan Fogarty ó bhórtha leathan dúáil agus Cashel inis ar an ansaí scóir testáilúthe ceansa tagann siad a chumán ag an deire Gulbáir Coláiste Chiaráin Stephen Minogue in san áid ceartan son. Coláiste an son agus Ryan Murhory in aircha chéile stig ann agus réitóir cumád smacht ar cuasaí. Dala seachan son chun leirt le fearr chail chuinnig boutáin eile agus an dhéans go bheith comis cárta buí eile an sá ceapan. An cárta buí nochta agus cosantóir eile chaith bheith airc well. Seo iirecht a bhd níos fosa ag a Ronan Connolly agus seans a géis an bhearna chuthairneis go dtí éon chúlabháin. Coláiste Chiaráin ag chu cúpla fearmh samreis ar an líne ragla go meach iirecht garad bhil níor ibric sé sin amach go dtearnach dómh agus dócha nach dócha sé éon seans leis a gceansa ach é róú isteach hÉireann trasnán agus an bhearna chuthairneis go dtí éon chúlabháin.
Masha score bhí tastal an son. Cashel denómad agus beagán fáca in san chéad le anna déal an son ag fágan na Páirc tá lán tá siad Cashel sin é David McGrath. Score on Míchéal in Sathairn sin réiteach scuile níla deire tá ceann son a bhábhar Pobalscoil Cashel a deir sé agus well better amagóníos in san cléthe cá agus címan son Brendan Ryan ag iarraigh de sppraag agus a bheal agus a grís ar nó níor de riomh ag Leathcheannais chun an Chrócaigh agus tá siad fós a caiimh tá Chainnigh gur thosníidir arát ar fad sa cléthe siad sé cúlín contosig tríos ceathrú uair an son na cúl ag Coláiste Kieran Donna Murphy, Ted Dunn agus Harry Shine rud a gáil sé chulí natrach an rise a cúlan son ag Cashel sa dar le Bobby Power ag aimsú tríos cearnómad agus dáhead an ceann son imir staach ach ríis níl sé glanta brúistigh an son ar Coláiste Naomh Ciaráin ach tá ihreacha glórans na gansa dumha agus bána có ach fear Cashel contosig an ceann sinna Adam Daly Seach sa lár Míchéal son a ríis bhí Birrtown ach níor dheirigh Dylan Fogarty a smachtú go seachún Coláiste Naomh Ciaráin boutáin eile iarraigh chuirteach cófada le Harry Shine ag lonrú an son ach tá Coláiste an son gan éon cheist agus beag buile séir éasca agus seans ceithre chulína chorátar a boutáin eile. 8 nómad go léad an am fáca beag nómad na ggóla chuirla sin ach tá seans inis ag Harry Shine. Ceithre chulína choscailt mar bhearna atra boutáin eile Shine go hard hÉireann trasnán go éon stró an son ceithre ceann de chulína atra boutáin eile. Má se sin go dul chulín ar chulín in san tarna le an son Ronan Conley rival le buile séir Harry Shine an son Coláiste Naomh Ciaráin sin go héas go seach na lámh ag Aaron McAvoy. Beidir chuil Coláiste Naomh Ciaráin go dtí se beagán beag bídeach níos fearn ceann son na dul isteach tá seans an son ag Whitty an fearrán agus seach mar anna dí ag an deire hosan má dénta bhí seans an son ag Ben Whitty ach ag an deire an chuntóir glanta go seachún Cashel gur bhú ní dhéananig mar go bhfuil Chainnigh an son ag Ted Dunn for sé cool Masita agus coolín leis an ceann son ag Tráchtaire ó Coláiste Naomh Ciaráin ar éimh na lámh de se éon cheann díaganis díreachtaí atá fóraí agus Maintar chail chuinnig go ragrah se sin ar an lína ach ní dóla mé fan an scór mar bhí 3-9 gona 2-8 Cashel ag glóric scór seachún Bobby Power for sé cool agus coolín sa dar le an ceann son troiristeach ag Power tá sé gimar de house and down ach gur tú cosa ag choiristeach ar nó crampa beidir ach Power ag aimsú bhearna ar neis go dtí 3 coolín. Nis an luch leanta rán í leach in Bobby Power amháin agus is fear son tá sé gimar tar ausdómh an so tránóna cool amháin idir na fórna 3-9 gona 2-9 agus tá fear Coláiste Chiaráin sínta níos a ríist an réitóir Niall Malone ag tógáil ceann na mail seo ar fad agus na brisiachan san imirt agus chuir sé nómad na ggó leis an gléithe ní léon ceist fé cool amháin fáca nó fáca idir na fórna tá fear Cashel Bobby Power her nasher na cosa ach fear Coláiste Naomh Ciaráin fós fáilt Chóláiste an son agus a ríis tuiceann siad go bhfuil Cashel fós an immer Tráchtaire neis díag ar níag ar lá fuair an sa I Biorra na bar Grand Heating Naomh Breandán na seir na cosa ríis de há Timmy Kelly Pocamach ag Stephen Minogue a hÉireann cool contosig agus ag iarad dul ar neistín Leathcheannais boutáin eile taithí go leor chud ar nó ar an lá mór. Ceann gar dultaisteach an son ó Anthony Ireland Wall ceann contarteach ag tá cool bar a Cashel in san ád ceart agus an ceansa glanta nó leaglanta beidir go an bróis amach ag deire Harry Shine ag iarraigh gáil tar neis Coláiste Ciaráin slitar in na helmhaige tugann siad pass amach an so deis ag Anthony Ireland Wall na mair ag féchant agus an ceansa hÉireann trasnád pasúntaach imethe amach ó Harry Shine go dtí Anthony Ireland Wall agus ceithre chulín atra a ríist. Nis an táime gomacht Coláiste Naomh Ciaráin agus iad ag fécant go bhfuil
lechos beidir in san Leathcheannais agus stadseo faril sínta. So ag an stadseo den Cluiche seans go meach an tarna chúl in san tarna leach tastáil ó Cashel chun Tráchtaire san Cluiche. Anna Chaimhland agus tóg an trí chúl sin. Murphy Dunn agus Shine in san chéad le Coláiste Naomh HÉireann chuir siad son na bunclocha don taspántas agus iad fós inúcht Harry Shine Anna Chráing ar fad os an Híreach TV go díosó tránóna. Deis go cúig cúlí na chorátar about bháin eile. Rís tugas a chud ama. Lúr agus an forms na clúsan na chuirg sé stach námach sús síos ná é an ceansa clár haríist ag Harry Shine. Agus cúig cúlín inis atar about bháin eile. Nis an réitóra fan an a díal tachtaseach sin é Seán Hunt ó chum an Naomh Martin. Agus a Brendan Ryan bhfuil am fós ann ag go gaisiad beidir Sliver fog go maristeach a dís na tosa cíimid ceá fágan na parc ní don go lein takid an farc a fól agus cam míad a bheith airach nach meid séisiir tíag ag immert a géinstad an Cluiche tá fear Naomh Ciaráin ag fágan na parc ag a deire. Agus sé Anthony Ireland Wall atá ag fágan na parc an haspáintas tu uig golóir sellh feiceige agus scór na Chrócaigh agus lárnach in san immert a sé dúric imime an farcan san inis Cashel Gírig. Scóir aimimsú Birr glóir na líróide chéin agus ag an deire tá HÉireann ag maintre Chainnigh se chuúngamach Páirc Nadi Cluiche maithimar agus siúil for sé cúlín Masita ach an ceann son ar fóríle agus beidir sin rud amháin má hén siad reigtín craibh dos é íirtar fórílecha tugann siad greibh seansan na golóir Chrócaigh ach beag obair le déanamh ó thaobh na híreachtaí sin agus crinneas. Bhí Coláiste son gan éon cheist agus teangaháil déanta agus Cashel well cúlas ócha agus stadseo hastín chun Tráchtaire san Chaimhland ar an clog gohfuil 3 nómad agus cúpla second fácha go Naomh agus cúig cúlín idir na fórna ceann imisteach ceann contúirteach ag an deire siar chun clúdach an son tá Jeff Neary agus déanta go maith an son ag Coláiste Naomh Ciaráin ceann glanta spás agus sár goháil son ag an undí Seán Hunt ó chum an Naomh Martin brúach choréireach ag an deire tá sé sínta an réinteoir ag scuile leis an immert beáí ó immert an son clippert dimmer hóirí bout óán eile. Nuair taobh líon ag fearr pach sleasa bheith a bhábhar maintre Cashel agus beáin a ríiste heannas sa tachtaseach sa Cluiche. So bhfuil sé chun pach séir beidir bhán na go deire ar Harry Shine agus ar Coláiste Naomh Ciaráin nó an pach sleasa bhí ann. Tá sé chun is beidir scóir le aimimsú a thabharthach tríd se pach séir a bheith ann an réitóir tris leir leis an mhair agus seansaile ag Harry Shine a bhí anna Chráing go dtí seo sa dar le na pach na séir an ceansa choiristeach aige agus HÉireann trasnán gan éon darú déanta aige. Sé cúlín inis idir na fórna agus cumann amachasa ar Coláiste Naomh Ciaráin. Leis caiig Pobalscoil Cashel seo bhagisteach go mar agus cúla lorg má tá aon seansa réachar chun a bheith chofannach sa Cluiche tá Coláiste Naomh Ciaráin láidir agus an lán cúlíonn son idir HÉireann Stephen Minogue cúlbar maithe sethe. Ba siad féhrú leis an ceansa agus an ceansa dul a HÉireann lína pach sleasa bhábhar Cashel agus sin dul seach beagnach go dtí ann cútah gort nómad go Naomh fácan tá sé cúlín atar 3 dóigh go na dó an ai. Ó sin an donna thu hógaigh. Féice turn around is go gasin ceansa chuiristeach sa cearnóg. Orda go maithaige. Oh, well, níl Coláiste son an deir an réitóir agus i bhríonn sé amach a bhábhar Coláiste Naomh Ciaráin leaglanta. Tá na gansa dumh agus bána sin an gohéana tá taithí aá na cluichí seo bhú chun ní leon dát fé sin agus a ríist tosaí amháin cosantúir amháin stigan an tosaí se róirí Glynn ó chláric an ceansa bailile agus smacht a go háling ag Glynn fósadal sean an tóir scór má lena sé leis cartaí Glynn fósadal ní lein ann chun carú leis ag an deire tugann sé HÉireann agus 3 second a go Naomh fácha se le bheith Cashel Coláiste son
agus beag buile here. And son ag Cashel and count son Gamara Choristeach and son Kieran Óga coming a mass ag a stad seo her Coláiste Naomh Ciaráin count guard isteach go fada le Adam Daly. Nish and count so well sin and count contour to bhí a tastal isteach díman le Kieran Óga bhfuil ang ann yé to Tangavali hinmh tá si ag Tarrant agus ag Lúsca ach ag an dara cosan má dénta ag Coláiste Naomh Ciaráin agus tá Coláiste feic ag an réitor big Trí nó am cútah gorta, tá mé dúra go meisteach chéad ceann an son cím na fórnat an tarna cléthe Tráchtaire be sé sinna going bail ar nó lehartrééis dó ar YouTube TG Cahar Coláiste na turfa a bailile an rí agus scoil na máthair Christí ó chuirla Cill an réitóir is leirt le fear Cashel chuirta buí nochtathe agus an a díile is tócha fáil fi régla Tráchtaire sin ihar thucht ag Ross Darcy ríist fear bhór le an dúála. Beg an puck sair ag Stephen Minogue agus Danach nómad nó gá nómad fanta sa cléthe tá le chos hena féin ag Coláiste Naomh Ciaráin ag Leathcheannais chun an Chrócaigh a bheith gur siúl dar nó lá le Páirc I Páirc an Chrócaigh an chéad le well bhí sé go maith agus congra go maith chéad ceathrúir a clé an son smacht ag Coláiste Ciaráin na cuasaí agus iad sé cúlín fantastic. Tháinig Cashel ar náis cléthe chéad den nómad Sathairn tréis an cúil sin ó Bobby Power ach go háirithe Carú Lótha ach thucraigh le héadí Harry Shine agus Anthony Ireland Wall Coláiste Naomh Ciaráin le scór na maithe 10 inis ag Harry Shine agus beceart go gcuirigh sé 7 gúlín natra agus ní bheith géanaí cheist ná dát fé an son nach go mbeidh Coláiste Naomh Ciaráin dul ar náistín Leathcheannais fiidir an gohéin ceannacha seachas bíonn cóbhad a gábhíl agus a cairde go ríist Shine leis a gceansa hÉireann trasnán 7 gúlín natra agus an 3 scór deirnach inis ag a bhar chéine. Ríist anna chosan dá dhéanamh Coláiste Naomh Ciaráin agus Coláiste eile a deir an réitóir. Cléthe Spórtúil agus taingeamh in áirir bhí cúpla cúil úntaach feiche going agus skill galore agus sé den ceanta fé Stephen Minogue chum an héimiis is Stefáin agus deirn clog go mit an nóméid deirnach agus cum na massa le cúpla nómad ar Coláiste Naomh Ciaráin áit a bheith a có in san Leathcheannais lá le Páirc leis Minogue tugann tú go dama deir dul seach sa clíháin an son ach cosan anna bheith déanta ríiste Cashel Spontas má tucha uha tríd is tríd ach an 3 chúil sin chéad leach a chuiristeach go mór ortha cé go raibh tús má déanta go in san imirt nis Cashel ceann isteach sa bhear na bhil agus contúirta nis cosan le déanamh Coláiste Naomh Ciaráin agus sin díreach mar dhéana siad tré Tom McPhillips teachtamach ag Seileamh Cailte na secondach í deirnach an sáistí céad cléthe Leathcheannais an Biorra réitóric fécant ar an úr ar Seileamh ag Pobalscoil Cashel trasna héin siad ach tá Burton son nach Coláiste Naomh Ciaráin agus deis teachtamach boutáin eile ar an macafhaid le maimer ag a siúd agus iad ag olahúnis gan éon ceist an cléthe ceannis a bheith gur siúl ag ceann cúpla seachtainach seachún Cashel iad ag glóric scórnú go eile beidir ag deir na hÉireann ceann sa cógant an taobh lína agus ag an deir imethe mach hÉireann lína agus an réitor beidir go dair sé imirtáin eile I bhábhar Coláiste Naomh Ciaráin a bheith 7 gúlín idir na fórnas chéad cléthe Leathcheannais agus an puck sleasanis ag Coláiste Naomh Ciaráin ní bheith ach imirtáin eile dhearing a going ag deir na himmartha agus anna díile tá isteach an son ag deir na himmartha fear Cashel ag fágan na Páirc agus gortú éigeanstach chuirteach beidir a Bobby Power dúmar sé arás an damn se tá gortú fola chorasta an cos tá sé lechos comá agus for sé sár chúlaigh tús an dair leith in áiríir chun na cearta háirtá anna má ní sé heb ag Tráchtaire amachchan sa ach ní héile Cashel in óbhéh siad maintre chail chuinnig atá nuachtar agus cé go raibh ar siúd merga comá in san chéad 4 uair fiosca cinntear níag sin agus an puck sleasanis ó Donna Murphy for Coolaiste túisce ach sinna é an adóg lán ama sétansa ag an réitor Niall Malone an bua tucha lótha ag a deire Coláiste Naomh Ciaráin 7 gúlín natra ag a deire tá spántas má in áiríre ón dáhéamh ach an 3 chúl
an difricht an áíre for Coláiste Naomh hÉireann sa chéad leathan chéad Ceannaigh Donna Murphy an tarna Ceannaigh Ted Dunn agus an son Bill Hughes a seachadí Harry Shine ag leathaim a chintig go raibh sécúlí natra tháinig Cashel ar náis tús an dair letha héin go mar ag Bobby Power ag le héadí Harry Shine agus Anthony Ireland Wallig socrú maintre chail Chainnigh agus scór na machacod de Coláiste Naomh hÉireann a thug an búd a 7 gúlín dómh agus iad a $1 go dtí an cluiche ceannis ar lála Páirc I Páirc an Chrócaigh Máise. An scórdúirnig sa chéad cluicheann sa 3-3 ag Coláiste Naomh hÉireann 2-9 ag Pobalscoil Cashel ag Fanny Gíling agus hÉireann ar leathanach YouTube Spórt TG Carb ag an tarna cluiche Leathcheannais ag teacht bio ag 22 tréis a dó sé sin Coláiste an Tarbhata bailí áhan rí agus scoil na mráthair Christy dúir le éile go dtí sin cócard agus le Coláiste Naomh hÉireann iad a $1 go dtí an cluiche ceannis. See Gerald O'Dwyer á seolaisteach ceann contarteach smacht de gáling a sigan son agus tá deisir scór tréis 10 second ard cúlín an son ag Pobalscoil Cashel. Ceann seo ag Harry Shine sin in co-captain fécinn sé nord agus well sin scór den chéad scó ag well fannig an ceann san immert ceann contarteach imisteach an son agus deisir cúl agus an ceann sa imisteach sa líon tán Ronan Conley. Well be sin na bhharfan agus an tóir bególa ní bheith mar bhfuil Sheilfar Nash Pobalscoil Cashel agus deis ar scór eile an ceann son ibraisteach hÉireann Trasnáin ag Bobby Power bhí ar náis le Pobalscoil Cashel isteach sa lár go dtí Ronan Conley cúl agus gá cúlín go dtí se Conley cúl agus 3 cúlín in isige tá sé siar go dtí Nadí ag an deire seans go siúd ar cúlín agus sin níos fearr ó Coláiste Naomh hÉireann but an tain agus an chéad scór chuile denó an is ceanile contúirteach imisteach an sota deis an sór cúl agus an ceann sa báirte san angach scill galóir ar nóg agus brúan son ar bhaintre Cashel Cashel seo chosantá Sheilfar Nash Coláiste Naomh hÉireann deis an son ar cúl hÉireann Trasnáin ag Ted Dunn ag a deire Naomh hÉireann agus Berta Glór Sheilfar an deire tugann sé có fada le Donna Murphy an fear for an cúlí súis agus an tarna cúl ag Coláiste Naomh hÉireann agus ceis an iscill nó dáhéh pass Cluiche isteach sa lár an son agus Aaron McAvoy chance agus an ceann sa chlár na scór ag Nadí an pass có fada le Jeff Neary agus seans go siúd ar cúlín agus sin obair fórna an son ag Coláiste Naomh hÉireann gá cúlín mar ag an deire an fear smachtó ag ná lántasí Ted Dunn seans go siúd ar cúlín an ceann sa tróiristeach aige hÉireann Trasnáin agus cúlgláán an isteir hain sé siúd agus deisir scór eile na muir ag fécint agus an ceann sa chláirithe hÉireann Trasnáin an son ag an deire imisteach ar an Coláiste Naomh hÉireann agus Dermid again second hit takeach tá seansan sór scór ag Cashel an ceann son tróiristeach hÉireann Trasnáin ag Bobby Power fiúcail circe níl mór an an éair ná an ceann sa imis a contúirt an sa ag siad bheith airg agus an ceann sa báirte san angach cúl an is agus an oscailte spórtúil tangamh deis sin is ag glán cúlí Coláiste Ciaráin Cillian Corcoran agus an ceann sa go héifeachta Cashel ag glóric scór seochún Bobby Power fuair sé cúl agus cúlín sa dair leathan ceann son tróiristeach ag Power tá sé gimmert ar out and down Coláiste Ciaráin slitter in na helmhaige tugann sin pass amachchan sa deis ag Anthony Ireland Wall na muir ag féchant agus an ceann sa hÉireann Trasnáin passúntaach